Taku puru pounamu Whakamana hau i tō tahua Kei te karamata o whakaaro matihere E kore koe e memeha noa e. Tō mene tīrama Te kitea Te ngākau māhorahora Te rongohia Te whakatinana Te matemateāone Hei āhuru mōwai Mō mātou te pungarehu. He rere wairua, he rere ki te pai o mahara. Maringi noa Ka roimata taukuri rā te aroha Taukuri rā te aroha. He taku piki kōtuku, te taukaea here tangata. He purapura. He purapura nō Rangiātea, hoki wairua mai e te rangatira. Ki te paringa o te tai, e kitea i te hau kōwatawata, he rongohia te whakatinana te matemateāone. Hei āhuru mōwai. Mō mātou te pungarehu. He rere, he rere wairua, he rere ki te pai o mahara. Maringi noa Ngā roimata taukuri rā te aroha Taukuri rā te aroha Paiheretia ngā maharatanga E ngā matahiapo Tēnā anō rā tātou e tātou mā, huri noa i ngā moutere e toru nei, Aotearoa, Te Waipounamu, tatū atu rā ki Wharekauri, nā ko koutou tēnā ngā kaitautoko i te kaupapa nei, hono tonu te huri mai, Ki te mātakitaki i ia wiki, huri te wiki, huri te marama, huri te tau. E taea ana au te kōrero tau, nā te mea e ko whā kē tau te roa te ora o te kaupapa nei. Kia ora. Āe. Oh, anipe he, he ana au. E, e, e whā tau, e toru tau rānei? No, e whā, kua whā kē. Kua whā kē, nē? Oh, kia ātea rā, hono e tangi tonu ana, auē tonu ana ki a tātou tini mate huri noa. Anō, nā koutou i tangi, nā tātou i tangi. Nō reira, tukuna rātou ki okioki runga i te rangimārie, ka hoki mai anō ki a tātou te kanohi ora. Nā, ko te tikinga atu tēnei, i te kaupapa i timatangia ai waenganui i a Māte tērā wiki, kōrero ana mō Matatini. Ehara tēnei i te tāruarua i ngā kōrero, nā te mea kōrero hou ka puta i tēnei pō. I tino rongo hoki tātou i tērā wiki, kāore i hāwhe pau ngā kōrero i te paunga o te 45 meneti. Nō reira, me haere tonu tā tātou ngaki nē, i tēnei kaupapa, nā te mea maha ngā āhuatanga. Hāunga te kapa haka, Engari ōna tini pekapeka, he painga kei reira mō tātou. Nāku hoki i kōrero i tērā wiki, e hakapuakina mai ngā pōrukuruku katoa me ngā mānene katoa o te kaupapa rā, haere tonu ana tātou i runga i te rā hakaaro i te pō nei. I mutu takiwā ā tātou kōrero ki ētahi kōrero e hāngai ana ki te haka paparanga o AJ e noho mai nei, Me pēhea te ropiropi i a rātou e tau ai tō rātou uru mai i muri i te kura ki roto i ngā kapa haka i tū rā i roto o Matatini i ngā wiki kua pahure nei. Nā, ko koutou ngā, ngā pū mōhio o tērā ao, e, e hihi ana rānei koutou kia uru atu ngā taitamariki nei ki roto i ō koutou rōpū, hei aha rānei, ehara tērā i te mea, ehara i te mea e he pai i a rātou, engari tēnā pea he titiro ki a rātou, he tamariki rawa tukuna rātou kia haere ki te kai i ngā mea, ā, ngā āhua reka o te ao nei i te tuatahi, kia hanga kaumātua ake pea ngā hākāro, nā, ko reira rātou pōwhiritia ai kia hoki mai nā te mea ko kaumātua kē. He aha ngā, ngā kōrero? I tēnei terenga o Te Matatini, ā, 12 pea ngā, ngā, ngā kaihaka Kirini nei, ngā, ngā, ngā kaihaka kahore anō kua tū, ā, ki roto i a Ngā Tūmanako kahore anō hoki kua tū ki tētahi Matatini. Ā, he tino, Tino rautaki i roto i ngā tau. Waimarie ana ngā tūmanako, te kapa ako o ngā tūmanako i te Kura Kaupapa Māori a Hoani Waititi Marae, hei, kia, kia, hei piriti i, i ngā kaihaka, i ngā tauira e hēhea ana te tū ki tētahi matatini. Ki, taku whakautu ki tō pātai, Āe, me kuhu mai. Me kuhu mai. Ko te ao o, o ngā taitamariki pērā i te reanga ki a AJ, ā, kia noho hāngai te rōpū ki ēnei wā nei. Ā, e waimarie ana mātou, wētahi o ā mātou, ā, i tēnei terenga, wētahi o mātou kaihaka, āe he taitamariki, ka mutu wētahi o tō mātou ohu, ā, rōpū whāiti, ā, e kī ana he taitamariki tonu nō roto i wā rātou 20 kaumātua nei. Ā, nā reira, e pērā ana te, te pōhiri, ā, ki roto i a Ngā Tūmanako i runga anō i te hiahia kia noho hāngai tonu mātou, ā, ki tēnei ao nei, ka mutu ki ngā kai, ā, mātakitaki i tēnei ao nei, ko wā tātou taitamariki, ā, āe, taku mōhio, 12, he, he, he tino piki tēnā nama. Ā, whakapae ana au ko te taima ki Pōneke kua tokoono, ā, ngā, ngā kaihaka tauhou ki te rōpū. E hia ngā tau o te tamariki roa? Ā, Kei te takiwā o te. Takiwā o te taitamarikitanga. Ko te, te tamariki, te tamaiti o roto o ngā tūmanako i tēnei terenga, 17. Mm. E, 17. Ā, wētahi e 18, ēta, tētahi 19, te nuinga ai, te, te mutunga o ngā 20 me ngā 30, me ētahi, tētahi he 50, wētahi he 40, ā, āe. Mea tēnei ki a Kingi Naini, tēnā pea te whakaaro nui kia whakaaro ngā kapa haka ki tētahi development squad, pēnei i te haere ki te rīki nei, wērā tāngata e kohikohinga ana. Engari, me te mea, kaua rawa tātou e wareware ko te wāhanga e matakite ai te Māori ko wērā tau o te taitamariki, tae noa mai te 13 tau ki te 18 pea, i ngā wā o mua. Koia tērā ko te whakawhitinga atu ki roto i te kaumātuatanga, ērā kōrero katoa, engari ko tērā te wā, he, he nui te āhua matakite o ngā taitamariki kei roto i tērā te āpōpōtanga o te, o ngā kapa haka nei. Nā, i roto i tērā, ko wai i mōhio, Ka whiwhi tērā kōtiro ā-tahua tana reo I te kōhine, te, tērā, tērā mea, tērā tohu o te ātaahuatanga o te waiata. O te ātaahua, i te whakarongo au, me taku mōhio ko te nuinga o ngā tāngata i pōti mōna, ko te hunga pēnei te kaumātua. I te mea ko rātou ngā mea e mōhio ana ki te tikitoki, ērā mea. Engari, i oho au i te kitenga i tērā, me taku whakaaro, hō, rawa mōhio koe tēnei te ngākau nui o ngā taitamariki mō tērā momo waiata. Āe. Yeah. Ka mutu, ko te pakeke o tēnā rautaki, ā, ka hoki ki ngā kōrero o tērā wiki, ina ka kuhu mai wētahi taitamariki ka memehatia tō profile ā, i te, i ngā, i ngā kaumātua i roto i te rōpū. I te mea koia i rongonui ai tō rōpū. Nā, nā reira, koia te rārangi e kanikani ana, e korikori ana ngā rōpū. Me ū tonu ki tō, ki wō, ā, kaihaka rongonui, kua kaha ake tō profile roto i tō rōpū, me whakaarongia ana kia, kia kuhu tokomaha nei, ā, te hunga e, e hiahia te tū ki roto ki tō rōpū. Nā reira, koia, koia te rārangi whāina nei, e tino kanikani ana ngā rōpū katoa. Rite pai e hakapapa o ngā rōpū nei. He āhua rerekē tō mātou rōpū i te mea, āe, he, he rārangi tērā, ā, engari, he kapa whānau mātou. Āe. You know, ā, ko au tētahi, ā, o ngā, oh, he taura au i te mea i tipu ake au i roto i te kapa haka. Āe. Mai te pēpi ki ēnei rā. Ā, and kei te pērā haere tō mātou kapa. So i tīmata mātou, ā, a Hātea i te tau 2000, ko Mum tērā, ko aku tungāne tērā, toru o mātou. I tēnei tau, ā, ko taku tungāne, ko ana tamariki e rima, That's right, yeah. ā, he mokopuna anō. Kia ora. Nō reira, koirā te kaupapa o tō mātou kapa. Ka uru mai Yeah. i te wā e pēpi ana, ā, ka tipu haere i roto i ēnei o ngā mahi. Tērā pea ko te rautaki, kia kaha ngā mātua ki te tōia mai ō rātou tamariki i Tēnā roto i te koe. kaupapa. Moata rawa. Ora. So kia kaua, you know, ēnei hunga e titiro pea, oh, he mahi taumaha tērā, um, me, me whai oranga ahau tuatahi and then uru atu ki te kapa haka. Ko tāku ki tērā, ko tēnei tō mātou oranga. Kia ora. Tēnā Tē taea te wehe. Kia ora. Āe. Pai tēnā. Tika. E, e, tēnei taha o, o āku, he tino mea pai tēnei ki au. Tēnei taha, āe, tē taea te wehe he āhua. Mehemea he kapa ā-whānau nei, e, e puare ana ki te katoa, Āe. He wero tēnei, i runga i taku mōhio, mehemea ehara i a koe taua whānau. He, he mea pakeke. Ka wehi eh? Āe, nē? Mehemea nāu ngā mokopuna, e, Ka kaha rānei koe ki te haka taha atu i ō mokopuna kia whai wāhi mai ai tētahi ehara kē i tau ake whānau? Koirā te rārangi, nē. Kia, you know, ko mātou te, te whānau matua me kī. Nō reira, ko au tērā e tino kōhete ana ki ōku irāmutu kia pai, papai rawa atu rātou, kia kore rātou e, you know, uru atu i te mea he hopa rātou. Koirā te, te rārangi, yeah. Mārama. He uaua rānei, he pātai tēnei nāku mai rānō, pēnei mea kei tēnei kapa ā-whānau, mehemea, nō te mea te Matatini, he haka taetae, nē? Ko te whāinga, ko te Bueno, Wikitoria. Bueno, ahakoa e teka ana wete, oh, no, he mahi tēnei, he oranga mō te, e, he ako taetae tēnei. Pēhea oti tēnei, mehemea e kāhore tō pēnei me ētahi o ngā rōpū te kāinga e pātoto ana i te kuaha, ka maea rānei koutou ki te aka taha i wērā, i wērā o whanaunga Mō te wikitōria tonu te take, ka puritia tonutia rānei rātou hei pupuri tonu te mana o te whānau, ahakoa tō mōhio tēnā pea mā tēnei kore kē e eke. Haere te mea kore anau mō koutou ake engari, ko roa au e kōmirimiri ana. Ka hakataha rānei. Nā te mea nui, ko te wikitōria rānei, ko te whānau rānei. Hei wāhi i roto i ngā wheako ōku, Tētahi tau i, i, i āta whakaarongia ana a wā mātou kaiako ki tēnā take, ā, i, pēnā rainei ka noho ki wētahi kua roa e noho mai ana ki roto i a Ngā Tūmanako. Kua tino kitea i ngā kaupapa katoa, ngā kaupapa ki a Hoani Waititi Marae, ngā kaupapa ngahau. Ki tētahi kaihaka, X-factor ake nei. Tino X-factor ake nei, wētahi kaiako, X-factor ake nei, and i pērā, ā, i rawa au mō te whakautu, te, tēhea taha e whiriwhiri ana wāku, wā mātou kaiako. Engari, i wētahi taima ka pērā, ā, te pātai i roto i ngā rōpū. Ā, kei, kei flash in the pan rawa, ā, tētahi kua uru mai. Ka rongo, ko rongo raini, Pēnā ka, ka ū tēnei kaihaka ki tō rōpū. Mutu ana te matatini ka hoki mai? Mutu ana te whakataetae ka hoki mai? E pērā ana, ā, anō. Te papa marae ka haere mai. Tēnā rārangi e korikori, e kanikani ana a ngā kaiako. Ka ora tonu te kapa, te kapa i tēnei kaihaka? Ka ora tonu raini i te noho ki tētahi whānau, wētahi kua roa e noho pū ana ki tō rōpū. Ā, he, he mea nui, kupu Pākehā nei, he mea nui te loyalty i roto i te ao kapa haka. Ā, mea nui nei. Kia, kia mutu, kia rongo mai e koutou, mātou, tā mātou kapa ā-whānau nei, ā, horekau i te kapa whakataetae ai, ko hanga mutu tērā, engari Ko pei a mātou e wā mātou tamariki. Yeah, yeah, haere atu, kia waiho. Ka pera ai nei roto i ngā Yeah, kia riro ko rātou e whakahaere ana mā rātou ngā waiata, um, hono ko tā mātou, oh, mehemea e tika ana te, te rerenga o ngā kōrero, te aha noa. Yeah. Engari ko rātou e whakahaere ana. Ahakoa tae atu ki ngā hui, ka haere au, haere, haere atu au ki te tautoko i ngā waiata o wētahi o mātou irāmutu, ka mea mai, ka taea mātou, ka taea mātou. Nā, koe tērā ko te, te confidence, eh, i roto i tō mōhio, i tō tū ki runga i tō, ki roto i tō kapa. Whakaarongia ana kua I tīmata Te Matatini, well, i te Polynesian Festival 72, I think ko tahi, 72, yeah. tahi nahe te tīma ko tae ki ia uh, Rangiwewehi. kaupapa. Oh, rua. Yeah. Rangiwewehi me Waihirere. Yeah, yeah, yeah. Rongonui wēnā kapa. Ka mutu, ko tino kitea uh, i roto i wēnā kapa, he, ehara i te mea ko kapa whānau, Ai. engari kei kona tētahi pū harakeke. Ai. Kua tino rongo i roto i ngā uh, tata 50, oh, 50 mā aha tau ko Pāhemo. Uh, me ngā rōpū pērā i a uh, Te Hokowhitu a Tū, e tū tonu ana. 90 tau e mahi ana. He pai rā ēnei. E rawe, e tino rawe. Pai rā ēnei ngaki, ki au nei e koro nui tēnā kia rongohia e te tangata. Kāore au oho ana i te rongo i tēnā, nā te mea ngā rōpū nei, ā, ētahi o ngā kaihautū, ngā tangata ki roto i ēnei rōpū, he tangata tino mōhio. E tika ana anō kia pēnā nē, ko te tangata rongonui he harore rangitahi. Ko te oranga pūmau mō te rōpū kei roto kē i te ū tonu o te tuitui, nē? O tētahi ki tētahi. Pēnei me te kura nei, te kura reina, Kura Kaupapa Māori o Kaunga, moe ana koutou i tino raki rawa atu mātou e whā tau ki muri ka haere mā Tianara ki konei noho ai me tana whānau, nē? Engari, kua hau te kaiuiui i a ia mō taua tūranga. Ko te kaupapa nui o te kura nei i te tekau tau o pahure nei, ko te haka piki anō i te reo Māori i roto i te kura. Ko te kaupapa nui i hoatu ai mātou i taua mahi ki a ia, he huarahi haka tutuki i tērā moemoeā. Mā te kapa haka te reo Māori e haka reka. Ki ngā tamariki. Ko te here i a ia, i a, i tana tūranga anōki, me puta he hua mō te reo Māori. Nō reira, i āianei nā, i muri i te kakenga o te kura ki ngā taumata ikeike i roto i ngā hakatatai kapaka kura turo o te motu, Kua tino kōkiritia tērā hakaaro i āianei nā, ko ngā tamariki ahakoa ko rātou ngā toa, mehemea kāore e tautoko tika ana i te kaupapa, arā, i te kōrero i te reo Māori, i te kura, ka waihongia rātou ki tāhaki. Hāngai tonu ki te take e kōrero nei tātou. Ko te rerekē pea, ā, hoi nō he tamariki kura, ka tae atu ki te. Tō tātou nei haka tupuranga. Kia ora. Ka hanga rerekē pea, nē? Nē, koe Ehara tērā. te reo Māori i te mea nui. Nā, koe tērā te mea i te kōrero au i naini takana, tata nei, ko tō, um, na, ka riro ko wāku mokopuna ki tō kura. Mahue ake tā mātou kura, kia haere atu ai rātou. Hā, tō hē? Kia haere ai rātou ki te kapa haka, yeah, e te mea he tino Pai ana wāu mokopuna nā te mea haere reo Māori kē mai ana wēnā. Āe, āe, ko haere reo Māori, engari horekau e semisemi ana ki te kapa haka. Nā, ka hakarērea mātou, Haere tōtika mai ki Kaikohe mō, ko, mō tērā kaupapa, mō te kapa haka. E te mōhio, te rongo kei kona tianara, haere mai ki konei, tahi rua, e whā wa, waku mokopuna kei kona. He kauwaka, nē? Mō te kapa haka te take? Mō te kapa haka te take. He kauwaka te kapa haka. He kauwaka ki te reo Māori, he kauwaka ki te ao Māori, ki ngā tikanga Māori. E waimarie ana ahau te noho ki ngā rekereke ki a, ki a Ngā Pōwehi mā. Koia tētahi o ana kī, and e mārama ana a Marcia, ko te kapa haka he kauwaka ki te ao Māori. Te hunga, koia te take i tū, ki taku mōhio, koia te take i tū ai a Te Waka Huia, kia tū tētahi kaupapa hei kauwaka ki te ao Māori, i roto i a Tāmaki Makaurau. Koia tā rātou hiahia i, i ngā tau 80 nei, 81, ā, i tū ai taua kapa. E pērā tonu ana i roto i a, well, ko te marae o Hoani Waititi marae tēnā. Ā, he kauwaka te whare tū taua, he kauwaka a Ngā Tūmanako o Te Rōpū Manutaki, te rautahi i aua wā ki te ao Māori. Nā reira, e tino hāngai ana ki ngā mahi a Tianara i roto i te pū o te wheke i Ko AJ, ko tō kura tēnei kōrerotia nei, e kite koe i te hua o te haka mahi i te kapa haka hei awhi atu i ērā atu o ngā taonga i roto i te ao Māori? Kua kite au ko te kapa haka tētahi rongoa nui mō, mō tō mātou kura, nē. Ā, i tērā atu wiki hau atu au ki te kura, nā, me taku rongo i te patere pai o te reo e puta mai ana i wōku hoa i mua. Ā, me taku mōhio, kāore rātou, ā, i te tamariki kōrero Māori i mua, engari nō ngā Ture hou o te kura kia korero Māori mehemea e hiahia ana koe ki te uru atu ki te kapa, nā, koia te, koia te utu. Erangi e kite ana au e, he rongoa nui tena mō tō mātou kura. Ngā tamariki haututu pēnei, me wētahi o ōku hoa e korero Māori ana i ā rātou tākaro ana. Nā, i mua e kore rā, e kore rawa tēnā āhuatanga e puta mai i a rātou. It's cool te kōrero. Ae, yeah. Kua huri te ao nei. It's cool to kōrero. It's cool to haka. Ko te tini o aku kōrero, o aku mahi tapae i ngā tekau tau i muri i tērā, koia tērā ko te ioka e here ana ki taku kanohi. Tika ana tēnā, ko tino huri te ao, nā, kia hopu atu au i te heore te, o te korora AJ, e, e, i āianei, ngā tamariki kapa haka ka nui te koromoro, e, engari mahara nei e, e rua pea tau ki muri, ka paoro atu au ki tētahi kaihaka o Te Matatini, tino rongonui te korokene, rongonui mutunga, tōna nei ingoa mōhiotia whānuitia ana. Tōna nei kanohi mōhiotia whānuitia ana. Hoi taku oroko tūtakinga ki a ia, i runga i taku pōhi, he, he, he tino Māori te koroke nei, mai runga ki raro. Pēnei au, ā, hoi no, he kanohi tana mōhio ki te koro Māori. Hoi no, ka hongi atu au ki a ia, ka mea atu au ki te koro, ki te koroke nei, e aha, pēhea noa oti koe? Hei ko tāna, Yeah, good, yeah, really good bro, really good bro. Nā, ka hanga oho ahau, koi te Māori, pēnei rawa te, te, te Māori o te tū, te mangaru, te ihi, te wehi, ēnā mea katoa kei roto i a ia. Engari, hoi nō tana haka hoki mai, yeah, good bro, good bro. Ā, ka hanga rangirua ahau, ano ki au. Nā, ka mōhio au, E, tērā ētahi e hākari noa iho ano. Āe, āe. Engari ka, koia au e pai nei ki ngā iwi o Ngā Tūmanako, ehara tērā i te, i te hākari kau. E, ka mōhio koe, heke kau anō i te whatarangi, hono, koe tērā tonu ko te āhua kawe i a rātou nā, pēnei me Hāta me ā mātou tamariki i a ia nei. Āe. Horakau i pērā i roto i ngā tai, hono e. E rapu hōnore ana wētahi i roto i te ao kapa, engari i a nei kua honoa wēnā taonga katoa ki te ao kapa haka, kua, kua huri te ao. Haere te mea haka hē ana au te koroke nei, engari hono, mea ana au, kua huri te ao, ngā tamariki me ngā, koutou te hunga kua uru ki te rau i a nei, horekau e pērā ana i a nei, engari i tōna wā, ka nui te pērā. Engari, engari kia mōhio ai koe, mai te tīmatatanga o te Matatini, o te Polynesian Festival, o te aha, te aha, ngā ingoa rerekē, i tētahi wā, haere au ki ngā kapa haka nei, e kore au e kōrero ki ngā kaihaka i taku kaha hōhā mārika nei, heke mai i te atamira ko kōrero Pākehā. And kore au hiahia kia, kia motu, kia whati tērā mea i ahau ki tērā kapa, āe. Engari i wēnei rā, e rongo ana koe i ngā kapa haka e kōrero Māori ana. Nē, tērā taku mihi nui mō Te Matatini, kua rongo koe i āianei te reo. I Rotorua, i reira te pīki wānanga tahi ki a Timoti, mehemea me whakamāori katoa ngā MCs i runga i te, mea tau, Whakamāoringia. Kaua, mea atu ki a rātou, kaua e kōrero Pākehā i runga i te, te, i runga i te atamira, i a rātou e kōrero ana mō ngā kaihaka. Ka mea mai a, a Tīmoti, hō, e, hei tāna, wētahi o wō whanaunga, rawa, rawa e hiahia ana kia Māori nake anō, e hiahia ana kia reo rua. Nā, e rua pea ngā matatini i reo Māori motuhake, engari i rongo au i tēnei o ngā matatini i reo rua, i hoki ki te reo rua. Ā, me taku manawapā, engari i mahingia, i āta whakaarongia, i te, i te wā e kore rongongia te reo Māori i runga i te atamira o te matatini mai ngā kaiwhakapaoho. I a ia nei e rongongia ana. Nō reira, you know, he, he wāhanga, ā, he wāhanga nui kua tutuki, he wāhanga nui me tutuki. Me taku tino tautoko i tēnā e te kapa haka me te, te hunga o te ao, mā, o te ao kōrero, o te reo, me kia hanga tata mai te piri mai. Ka ronge ana ki tēnei terenga ka mutu ngā terenga tata nei. Taku mahara, tēnei terenga pea te wā, te taima tuatahi katoa katoa o ngā ringaringa me ngā waewae backstage nei e kōrero reo Māori ana ki a mātou. Oh, nē? Yeah, ngā, ngā pānuitanga, ngā, ngā wāhi, ngā taima. Kei konei te wāhi o te pahi, kei konei te wāhi tū. Nāu i tīmata. Engari, ko te kōrero, nāku i tīmata i mua atu i a koe. E mihi ana, āna wai tīmata. Meinga, meinga. Ka pai. Te wāhanga ki ngā taitamariki, tēnā pea e ko Kapi tēnā. Engari, tētahi āhuaranga i hanga mate au te rawe, kite ana ahau, He taonga ēnei heke ana i roto i ētahi o ngā whānau nei. Nā, pēnei a Marcia Koro nei, ko tana whānau nei, ko tana whaea, nāna te, te rōpū nei i, i hanga. Nā, ko ngā uri, ka riro ēnā, tēnā taonga i a rātou. Pēnei tonu me te reo Māori nei. Ki tāna hau, e, ko ngā taitamariki e mauria mai ana hei hōkōrero mō tātou, nā Aperahama, nāku, nā Kīngi, nā te mea ētahi whānau, Ko tāu whānau, kei hea tētahi whānau rongo atu, rongonui atu i, i tāu anō whānau mō tēnei mea mō te kōrero Māori. Nō reira, heke ana i roto i ngā whānau, nē? Mm, kia ahatia, nā, ko, ko Pātū, i a koe kōrero nei mō e, tō, uh, tō mea, uh, tohutohu i, i, i a Timoti, e kia reo Māori kē, kua pā atu ki tētahi anō wāhi o te take nei, hiahia au kia kōrerotia e tātou, ko te nuinga atu o ngā painga mō te ao Māori e puta ana i roto i tēnei kaupapa. Inā hoki, te hanga nei, kapi katoa tērā whenua i te tangata, e hia kē miriona, kāore he manawataka i te mātotoru o te tangata, ka noho koe ki reira kotahi wiki. Oh, ko te hei, ko te hēmanawa, ko tō toa ki te oma, ki te mahi. Ia whānau, e haere, ka tae atu i te hāwhe whā i te ata, ko ngā tamariki, ngā taitamariki, ngā runners. Ka haere oma rātou tōtika me ngā, me ngā rātou mea, paraikete, hei, kia, hei whāriki mō tā rātou nohoanga. Ka mutu, horakau he raruraru, na pēnei ngā konohete nei, nā, huri ake ana ngā rakaraka o te iwi nei, te haurangi, e whawhai rānei, kāore he mea pērā e tata mai ana ki ēnei hui. No, horakau. tētahi hui ātaahua koia tērā. Taku pai ki te Matatini ka kaukau te tangata i roto i tētahi wairua, mutunga mai o te mīharo, nē? Ka kōrero ka puta he kōrero haka rangatira i te Māori. Horekau e haka hāweatanga mō te iwi Māori, hono ka kite koe i te hauora o te Māori, te, te ora mai o ngā, ngā pātū katoa o te whare tapawhā nei. Te mātauranga, yeah. Kitea ana ki taua wiki, poupou te wiki, ka kite koe i taua taonga e rērere ana. Wā, he pai mō ngā tamariki, ka kaukau hoki rātou i roto i tērā āhua, ka kite koe i ngā kaumātua e mau haere ana i ā rātou mokopuna, ah, te mutunga mai. Hoi nō te mate o tērā hui, nui rawa te utu mō ngā kai, ea? Ah, tae ana au ka kite i tētahi hāngi 20 tāra, ko te wāhi tare hāngi nei, a? Oh, eh. Ko pera ki. Pera koe a matou, ano, koti, koti wa matou, hana wi tim. I hoko ke koe? I hoko. Kaore haere ki te hoko i te, te, te pekona me te, te hēki, te hana wi 15 tāra. Oh, anga, oho hoki au i tērā. Te mate ki te anga nei, me akarite ke koe i tō nohoanga e kotahi tau kē mua atu i te hui. Nā, tautoko au i ō kōrero, tērā te, te Matatini ko te whētuara o ngā whētuara, te wiki katoa, kikī ana, i a mātou e tupu ana, i ngā tangata rongonui, ko tērā tō mātou ao. Ā, titiro, ko, ko a wai nō Whāngārā, oh, kei reira a Waihirere, ko tērā ngā Avengers o tō mātou ao. Āe, tae atu rau ki ngā tāngata, koha mā, oh, ko Tui Ransfield, ko Lolo, ko wai atu pērā, oh, and ka haere mai te korero, kia ora mai ki a koe, oh, kia ora. Kana rātou e, e, mea ana, he fan rātou, yeah. Ki te koe kōtiro kapa aka nei, kore tawhiti te tako o te āporo i te rākau. Tika tonu. Yeah. Ka hoki ki tēnā kōrero mō te, mō te, te, te tino pai rawa atu o, o ngā kaupapa, o te kaupapa o Te Matatini atu i te kapa haka. Āe. I a mātou e hīkoikoi ana i a Ngāmotu, ko kī katoa ngā whare kai i ngā kapa me ngā kaitautoko. Kua kī katoa ngā, ngā, ngā pāparakauta, kua kī katoa ngā, ngā wāhi katoa i roto i a Ngāmotu, mōtera, hōtera, wāhi kai, i ngā kaihaka me ngā kaitautoko i ngā kaihaka. Whakaarongia ana au ki a Tāmaki i tētahi rīpoata kua puta i te mutunga o Tāmaki, 23 miriona tāra kei Tāmaki i taua wiki, i tauawhingia a Te Matatini ki roto i a Tāmaki. Korekore ka pērā hoki, kua pērā ake ki roto i a Ngāmotu, Ia rā, ia ina ka rā, puta. e tae atu ki te 20,000 ngā tāngata i roto i te, i roto, i haere te noho, ka tae atu ki te wā o te, rawa mahana te ingoa, te, o te Rāhoroi, you know, te mea whakamutunga. Whainara. Āe. Te whainara. Ka tae mai ko tētahi atu 15,000 ano. Āe. Ka noho piri tata, you know, and he, e pai ki a tātou te noho piri tata, horekau e raruraru. Noho piri tata ngā Māori, ka kitea tērā, kū, oh, ko noho mai ko, ki reira, horekau e raruraru. Ko te painga kei roto i tena, ka mohio te Pakehā, he moni ano kei a tatu. Oh, ra, kaua ratou i mohio. Kua kua mohio ke. Kia toe mai nga moni ma tatou. Kua mohio ke. Koia no tenei ko taua haka tupu i te mana o te Maori, hāunga i waenganui i a tatu Maori nei, engari i roto i te ao whānui. Kia, kia pēnei ai nē, whakapae nei ko te hunga kāore e hiahia ana kia mau tonu te Māoritanga, e pēnei ana tēnei momo hinengaro, ā, ina, ina ū tonu tātou mō te tahi atu wā, e, me te, ā, kōrero tonu ki te Māori kāore he take, kāore he patanga o, o te Māoritanga, ā tōna wā ka ngaro. He pērā te, te hinengaro o tērā iwi, ko te, E ārai tērā, ko te haka tupu, e, i, ko te haka kite i a tātou ki te ao whānui. Mm. I tino pērā, i rongo ahau e hia kē miriona tangata i mātakitaki. Āe, āe, i kite au tērā. Yeah. He mea pai tērā, tae atu hoki ki ngā take hokohoko nei, e kore nei tātou, nā Matua Tame Te Rangi te, te, te kupu pai rawa ki a au nei, ka hoki aku mahara, ā, ka mahara a koe anō tērā, i waenganui aku kaumātua i mua, te, kau, te mahi ohaoha. Ā, Economics, finance. Nā, e ohaoha. Āe, ohaoha. Nā, hei ko, e, e, ko ngā, ko ngā toa nei, e, he oranga kei konā mō te Māori. Āe pai. Āe. Engari i rongo au i ētahi e amuamu ana, me taku hihi te mau mai tēnei take ki a koutou, e, māu ā, tonu hoki e whaea moe e homai o hakaaro mō tēnei, i rongo au i ētahi e amuamu ana ko te mate ki a nene, kua paranitia ngā mea katoa. Ki te Māoritanga. Ahakoa nei he aha te mea. E, rongahau tētahi e, e hāngurunguru ana he patu pounamu, engari e ko te, te, te rākau i mahi ai te mea nei, e mea uh, ngohengohe noa iho. Nō reira, me, me pēhea e tika ai te kī he, he patu pounamu. E, e kore te tangata e whara i tērā mea, ne? Ērā momo hakaaro, he aha te tikanga o tēnā mea? E, ka maharau ki a Tūkākī, Waititi. I tētahi wā ka wero ahau i te kaumātua rā, i a ia e maha ana ki te kura nei. Mō, i runga i taku mōhio, he tohunga tērā ki te mahi hakairo, me ngā mahi mau rākau nei. Ko taku wero i a ia, e, ko taku tūmanako kia tū he hakakoranga taiaha, mau rākau i roto i te kura nei. Me tētahi kaupapa ako i ngā tamariki ki te mahi hakairo. Tēnā pea e hanga i, i tērā momo taonga. Hei ko tāna, e, e, e kore e tae hau. Hea, i te aha ai? Hei ko tāna, uh, taku ako i tēnā mahi, ka mahi e hau he taiaha, Ehara hei haka paepae noa iho. E, mō te patu tangata kē, tērā mahi. Nā, tēnā pea he hinengaro tērā nō te ao tawhito. I āianei, mea rawa atu āianei, ko ngā kōre o ā tātou pēpi, ā, tēnā pea he parani Māori e rapa ana ki aua kōre. E tika ana, me, me, me oranga kei konā mō tātou, e hāngai ana, e whai wāhi ana tēnei ki te kaupapa e tautokohia nei e tātou katoa, haka tupu. Hakatupu i tā tātou tū Māori. Ko koe te tangata rongonui o te ao nei, ā, nena, i runga i te kōrero tū Māori nei, he tino tū Māori rawa atu tērā. Ko ngā taitamariki o tēnei wā, hihi ana rātou kia paraningia ngā wāhi katoa o te tinana, ngā kākahu katoa, ngā kapu, kua puta he, he mea, he pēke, anō he, he tauira Māori e kua tāngia ki taua pēke. Ko ngā pukapuka, He aha te ingoa maramataka nei? Pukapuka maramataka nei, nā, me hakairo Māori nei, ngā mea katoa. Kua paranietia Māoritia. Āe, āe, ngā mea katoa. He aha te hē? Ko te hē kē, nā wai i mahi taua taonga rā. E pēnei nei, haere koe ki Coinsave, kei reira ngā tīhāte Māori, kite koe kōwhaiwhai katoa, e kōrero ana wētahi, Ngāti Hine, Ngāpuhi, te wai atu, wai atu. Ko riro ko rātou e mahi ana i wā tātou taonga. Horekau he āhuatanga he pāhi, haere au ki reira ki te mea atu ki a rātou me mutu tā koutou mahi i ngā tīhāte e whai pānga ana ki ahau i taku kore e pai te kite atu nā rātou kē mahi. Engari ko te raruraru kē, Ka haere au ki ngā pākihi Māori, so, ka haere au ki te Hainamana, 10 tāra pea te utu o ngā tīhāte. Ka haere au ki te pākihi Māori, 60 tāra ngā, 60, āe, yeah, 60 tāra ngā, ngā tīhāte i reira. Um, he nui tēnei toi, mahi toi āianei, he nui ngā ringa toi kua kaha kē ki te whai haere i tētahi um, tohu ake, e kite ai koe te, te tohu o te um, taonga o iho, ka mōhio koe he Māori motuhake i mahi e tērā. Uh, engari, e kore kē e tautokohia e te trademark, e, you know, wera, tērā tangata, wērā tāngata, whakamana, āe motuhake, he tika ana wērā, he mea Māori wēnei. Mehemea nā te Māori tika i mahi, pai ana, horekau raruraru. Yeah. Hako rapa ki hea? Āe. Hako rapa ki hea? Hako rapa ki te tarau roto o te wai nei. Āe. Ngā, te tarau rahirahi nei. Āe. Āe. Nā, pēhoti, pēhoti ki a koutou, i runga au i a Marcy e koro mana, horekau e raruraru. He aha ki a koe, AJ? Ko te parani tēnei i te ao Māori ki ngā wāhi katoa o te ao nei. Pai tonu? Āe, kia pai tonu. Āe. Engari, tautoko ana i te kōrero a Whāmoe, kei te āhua nā wai kē taua taonga i mahi. Tautoko ana i tēnā whakaaro. Pōkoko mātou, mā te Hainamana ngā, mā mātou tīhate e mahi. Koia. Ia. Kia mōhio rā koutou i muri i te tū a ēnei ki Hakatū i te ratou, i muri i te kapaka, tērā ētahi toa Hainamana ka mahi tīhate mō tō mātou kura. Engari nā rātou tāhae tō mātou tohu, te tohu rapua ki ō mātou nei kākū, nā rātou tāhae, nā ka horo hakaputa nei rātou kia, bueno, hei mahi moni noa iho mā rātou. Ai, ai. Nō reira, koia tērā ko te, te tohu e anga mai ana ngā kanohi o ngā Hainamana ki ngā taonga Māori nei. Kaua hei tautoko i te mana o te Māori, engari hei mahi moni kē mā rātou. He aha te take kore tātou e mōhio me mahi moni tātou mō tātou i runga i wēnā kaupapa? Nā te mea mōhio ana koe, e 30 tau ki muri, e kore e taea koe te tae paraikete tauira Māori nei te hoko. Ā, koe he ānei te kākau. E kore tae tōku i ānei nā, kei konā e hoko mā tātou. He mea, he mea pai tērā, nē? Well, te mea hoki, i a, i a mātou e haere ana ki te hīkoi nui ki Pōneke, kia ko au taku, ā, taku flag tino rangatiratanga mai te. Quincy. Ai. Tēnā koutou. Mana motuhake. Haere mai ki konei, mama. Hara e marau. Wera mumuru ana hara. Engari i reira ahau e hikoi ana. Auē. Engari e te huiraka i tū ki Ngāmotu, e, he mea, he, he, he hokohoko pēnei hoki i reira. Āe. Oh, ka pai. Āe, me te rawe. He oranga mō tātou. Me te rawe, nōku. Tēnā pea hei wharekitanga atu ki te mutunga o ngā kōrero mō tēnei pō, me aka puta kōrero koutou he anga rōpū papai ki a koutou. Oh. Ho, ko hau mutunga mai pai te katoa. Pai te katoa. Ko te mea, Whiriwhiri kia kotahi, kia 200. Ko te mea tino, tino rongo au i, ka mutu, ka mau mai nga tangata ki au taku hokinga mai, hū, ora to hanga, me te au i te mea, tutaki au ki nga Maori o te motu. Ka pai taku hinengaro, ka ora mai ahau. Nō reira, noho ana au ki tēnā, ahakoa taku tautoko i a Whakaue me ngā tūmanako, ko tāku, ko te mea nui ki ahau, ko te tūtaki a Māori ki te Māori i runga i te harikoa. And he rawe ki a au tērā. Ahakoa, you know, tangi atu ki wētahi e, Kore wini. Engari koe tera te mea ahuatanga o te whakataetae, eh? Ka wini wetahi, ka kore wetahi. Rawa i teka. Ko te kapa haka te toa. Ko te kapa haka te toa. Koia koe i kore e tohia e Kaiakawa. Wiremu? E hia kapa haka? Ā. Ko te kapa haka tino o Te Tai Tokerau i tino tae atu ki te taua taumata rā mōku, ko Te Uri o Manumanu mō tō rātou tū tuatahi ki runga i te whatārangi o Te Matatini. Koia tētahi rōpū i tino mātakitaki au ki a rātou. Yeah, me te āhua āta, e āta tirotiro ana ahau i a rātou pea, ko rātou ngā, ngā, o ā tātou whanaunga ko ngā, ngā mea e tino whai kaha ana i roto i a tātou o Te Tai Tokerau, so, āe. Kia ora ra. Kingi? Um, Atu ngā kapa o te kāinga. E, ko... Ko e tino kanapa mai ki a koe. Mm, haunga Ngāti Whakaue, no te mea tino, mm. no. E, tino hinga tau ki te, i te miharo ki tērā kapa. E, ko... Hanga pai au ki te pou o Mangatāwhiri tēnei tau. Ai, ā, hanga pakeke ki te āta mea atu, ko au tētahi tātā ana i tērā rōpū roto i ngā tau, engari āianei, oh, kanapa pai ki au. Yeah, yeah, tika. Tētahi hāwhe taku ngākau kua riro i a rātou. Yeah. Kia ora. Kia ora. AJ? Ā, ko taku tino kapa, um, Well, ko angitu, hāunga mō tō rātou āhua tū, engari, ā, nō te mea tini ōku whanaunga ki roto rā, ā, Engari tētahi atu tino, ā, tētahi atu kapa i tino pai ki au ko Wairarapa, ko Te Kōroi mā. Āe, āe. Ā, tino pai au ki tā rātou tū. Nā te oro o te waiata, ā, te ngātahi o ngā ā-ringa, aha atu, ā, me, me wā rātou kaupapa. Āe. Āe, nō reira ko Angitu me Wairarapa ōku kapa i tēnei tau. Kia ora. Kia ora. Pai o rerenga kōrero hoki me uru e kaiwhakawā. Ā, ko aku toa e toru. Ehara ia i te hopa. Ko aku kapa e toru, toa, ā, Whāngārā tuatoru, tuarua Te Waka Huia, kua hoki mai ki Te Muru o te Ahi. Ā, tuatahi ko Whakaue. Ā, engari aroha nui ana ki a Muriwhenua, i te mea i whakaaro au ka uru rātou, kāore kore ka uru rātou. So e aroha nui ana ki a rātou. Hoi nō, ā, nō Whakaue taku pounamu, nō reira, kia ora. Ka mutu Marcy, a koe hakahuhua mai nei nā rōpū e toru, Pehea nei te tū tata o tētahi ki tētahi? Tino tātata ana rātou, kei, kei mua noa atu rānei te toa? Oh, taumata kē atu a Whakaue. Yeah. And then pātata atu ngā kapa e toe ana ki au nei. Taku mōhio, i waenga i a te tuatahi me te tuarua, rua me te hāwhe piro. Oh, he nui tērā. I waenga i te rua me te toru, nā reira matau, ngā tūmanako, Koata piro. Koata? Rite tonu ki tāna e kōrero. Koata piro. Me te toru ki te whā, hāwhe piro. Āe, koia te tata. Taku tino kapa i tēnei terenga, ngā purapura o te tai. Oh, hai. I te aha ai? Motuhake Ā, Taranaki ake nei te tū, te taera o te tū, te, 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 te karawhiu o ngā waiata, ā, te reo Taranaki, e, te reo parihaka e tino rongo ana, ā, tēnā toa manukura wahine rā aroha, māia, mārama ōna kupu katoa, tōna karawhiu i ōna ringa, i ōna poi, ā, nā reira, koia tētahi tino kapa ki ahau. He Māori ake nei tā rātou tū. Ā, ke tino kite ana, tino rongo ana ngā hītōria i roto i wā rātou kōrero, ā, tino kite ana, ā, he tū, ā, kāmehameha, ā, ki, ki a rātou anō, nā reira, āe, ko ngā purapura o te tau hāuru. E tātou mā kua tau te rere o tā tātou manu ki raro mō tēnei wiki, Te tokomaha e mātakitaki ana, e tautoko ana i a Nāwai Teka, kāhore anō i rite noa kia matatini te hia ake miriona, engari e kake haere ana. Ka mutu kia mōhio kei tētahi tangata ki tana hau i runga i te whārangi pukamata, ētahi tangata e hau mai ana i raro i ngā ingoa huna nei, nē. Engari, kore ngaro i au, ko ngā hoa hoki e koromana kē. Mōhio koe nā, ko, ko mea, ana, ko mea tērā. Tahi ka kī mai tētahi, kei hea koe i te, uh, hakataka ai i a rātou? Ārai, nē? E, e taea anō hoki koe te, te, te kati tō, tō kaupapa ki, ki te tangata. Ka mea tau, kāore, nā, nā Kingi ngā kōrero Paipera Tapu i mau mai i ngā wiki kua pahure nei, ānei tāku, Ko tāu e ruirui ai, mehemea kāore koe e tautoko ana i runga i te ngākau pono, mehemea e rapu raruraru ana, mehemea e hakarongo hae ana, ngākau kino ana, ko tāu e ruirui ai, ko tāu tēnei e kokoti ai koe. Nō reira, e tātou mā, Ko ngā hokonga a Nāwai Teka i te pō nei, ko te tumanako, ngā patu pounamu e hokoina nei ki a koutou, ehara i te patu parātiki, engari he pounamu tūturu, kākano, āhua pai rawa nei. Tēnā rā tātou.